Si Mang Putan. Ano yan? Kunin mo daw. Oh. Sabi nakapaksuyang ka. Oh. Apit ako kum. Kintawan ako kumanin. Okay manin kintawan. Kunin mo yung egg candy oh. Ha? Kunin mo yung egg. Apay manin atan kukum. Kunin mo na gado. Ayun na. Pinta sa kukok niyo. Kintawan. Lahi pa mo man daw nga imong kukum garot sa pagkukum. Candy kami you get. Kintawan ta kukum. Yeah. Ramay iti nyata ramay iti sadot puno nya. Ramay iti. Nagagat ka. Ramay mo dade. Ta. La, mo pa ka na. Oh, nag-sexy oh. Nag-sexy kasi ka. Sayang to sexy no dudut anak ta. Dapat na yunan ta. Useless mo lang ta sexy kinta pintas mo no ma. Useless dade. Oh, useless. Anya ta kita. Siyempre. Nakita tangi. Daman tayo sa cookie. Anya ta manin. Tangi. Tangikin. Tangi. Tangi aja sih. Brian.